Imsefliden-iw imeɛzuzen, ass-agi ad xedmeɣ seksu s tɣeddiwt. Gemreɣ-tt-id ur d-yewwiḍ lawan. Lukan i s-rniɣ 2 smanat ar 3 smanat, i wakken mi ara tt-id-gemreɣ akkenni i yi-d-teqqes. Azul d rrbeḥ fell-awen ay imsefliden-iw imeɛzuzen, u ssarameɣ aql-iken akk bxir wala xir i tettilim, u ssarameɣ ad teǧǧuǧugem am ijeǧǧigen-agi iwraɣen. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ di tedwilt-agi, yella ṣṣut ahat ad yili yejjini ciṭuḥ, lameɛna yella anda ara t-kkseɣ. Llan igerdan ad ttɛeggiḍen, xaṭer tadwilt-agi kemmleɣ-as tameddit maḍi maḍi. U daɣen yella wexxam nnig-i ara t-bennun. Ad d-uɣaleɣ ɣur-wen ay imsefliden-iw, ma yella ka ad yili wawal, Kahina ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Ad kkseɣ lxeḍra, ẓẓiɣ-tt mois de mars i teẓẓiɣ. Attan temɣi-d. Ass-agi, ha-tt-ah temɣi-d, ass-agi tewweḍ wakken i ad tt-id-kkseɣ. D acu ur teɛtiq ara mliḥ mi meqqret. Yeɛni lxeḍra-agi ur tewwiḍ ara akken ad teɛteq, wakken ad tishil i ucraw. Tan teqqerreb. Tagi attan, tagi teɛteq. Atah ad s-xedmeɣ akka ad tecrew. Akken i d-tettwalim dagi ay imsefliden-iw, nekkni amek i nxeddem i tɣeddiwt, illa ma ad tt-id-nekkes akken ilaq ad tt-nessired tlata iberdan, rebɛa iberdan, axaṭer tessedduy-d akal, ama ad yeddu wakal-nni, u daɣen mi ara tt-negzem akkenni, ad tt-negzem d tamecṭuḥt, u mazal ilaq ad tt-neslil daɣen, am akken i d-tettwalim. Dagi ilaq ad tt-nerr d afuru axir wala d aserkem. D acu nekkni, taseksut-nni nzeggir akkagi tiɣenjawin neɣ akkagi iqecḍan-agi, ad ten-nqeccem akk akkagi, u ad ten-nezwir deg wakken ara nerr taɣeddiwt-agi ad d-tfur. Deg mi ara d-tfur irkelli, s wacu i tt-nessewway nekkni? Di leǧwahi-nneɣ, umbeɛd mkul yiwen amek i tt-yessewway, amek i tt-igezzem. Akka, akken teẓram taqbaylit-nneɣ d tamerkantit, mkul yiwen amek i tt-yettmeslay, mkul yiwen amek i yessewway lmakla, aql-aɣ akk ad nettelmad irkelli deg tsewwit-nni irkelli n tudrin nniḍen. Nekkini xtareɣ-d ass-agi, cehwaɣ-tt-id ad tt-id-xedmeɣ, taɣeddiwt-agi s lḥemmeẓ d lebṣel d ṭumaṭic n tɛeqqayt, u daɣen ad tt-id-ssewweɣ s uksum. Ddmeɣ-d imerṣunen akkagi n uksum-agi azeggaɣ, akked uksum-agi imelḥen, yeggra-d d aneggaru. Nniɣ-as ad s-ternu akked d uẓiẓeḍ, yeɛni tassemt. Wigad-agi d nekk i ten-ixedmen, ama d aksum-agi imelḥen, ama d tassemt-agi. Nniɣ-as ad ten-sdukleɣ irkelli wakken ad d-yeffeɣ useqqi amack-it. Rriɣ ad rreɣ tasilt, nekkni llan wigad i yeqqaren tasilt neɣ taccuyt. Akka, ad rreɣ kulci ɣef tikkelt, ala lḥemmeẓ-agi kan ara ǧǧeɣ d aneggaru. Atah lebṣel-agi d ṭumaṭic d tfelfelt, win yesɛan tifelfelt tazeggaɣt daɣen telha. D leɛqaqer-agi d leɛqaqer n seksu. Anda yella, ama d lkemmun, neɣ ama d lkesber-agi n wewren, d ifelfel-agi aberkan, yeɛni kulci d leɛqaqer n seksu amack-iten. Ur yettɛeṭṭil ara akk, axaṭer taɣeddiwt-agi ad d-tfuṛ, yeɛni ad rreɣ aksum-agi ad d-yeww, mi yewwa uksum-agi, déjà lḥemmeẓ-agi yewwa, taneggarut irkelli ara rreɣ akk isufar-agi ineggura, ama d lḥemmeẓ-agi, ama daɣen d taɣeddiwt-agi. Dinna ad ɛeddiɣ ad d-fetleɣ seksu i wigad i yebɣan ad lemden amek ara fetlen seksu-agi n ssmid. Hat-ahat teddu tedwilt tura akkagi. Tanemmirt-nwen. Am akken i wen-d-nniɣ zgelli-agi, mi qrib ad yeww uksum-agi, ad s-rreɣ taɣeddiwt-agi i wakken ad d-rnuɣ tiwwin. Nekkini aql-i serseɣ-d ad fetleɣ, am akken tettwalim taqedduḥt-agi mecṭuḥet. Yeɛni, nekkini sɛiɣ lfetla, wigad ur yesɛan ara lfetla, zemren ad d-xedmen s uwren, ad ddmen ciṭuḥ n wewren, wa t-ssebzagen akkagi ciṭ ciṭ s waman, wa t-fetlen s tdakemt. Deg taqedduḥt-agi mecṭuḥet, s tdakemt-agi n ufus, ad fetlen, ad fetlen, alamma yeɛteq ciṭuḥ, dinna ad t-neskew s uwren. Tura d-twalim akken d waṭas i d-yesteqsayen ɣef iɣerbalen. Di seksu, di berkukes, tberkukest, llan tlata iɣerbalen. Yeɛni ad d-sfehmeɣ kan akka i wakken ad tfehmem. Yella uɣerbal n berkukes, tberkukest, yesɛa irquqen, yesɛa allen annect-ilaten. Akka. Umbeɛd taɣerbalt-ines, d aɣerbal-agi ara d-sxedmeɣ tura-agi n seksu, i d taɣerbalt n berkukes akked tberkukest. D acu aɣerbal n seksu d wagi, yesɛa irquqen mecṭuḥit par rapport ɣer uɣerbal-nni imcercer. Nekkni neqqar-as aɣerbal imcercer, uɣerbal bu warquqen. Yesɛa allen annect-ilatent. Wagi yesɛa allen d timecṭaḥ. Umbeɛd ad d-teddu tɣerbalt, tesɛa allen d timecṭiṭaḥ. D taɣerbalt-agi ara d-yefken seksu, ad t-id-tessegri ɣer deffir, lfetla-nni ad tt-id-tesseɣli. Ma yella ka d berkukes, tberkukest, d aɣerbal-agi ad yuɣal d taɣerbalt n uɣerbal bu warquqen ara d-yekksen smis tura, berkukes akked tberkukest. Ssarameɣ, yeɛni, ad tfehmem akken ilaq. Yeɛni, asmi ara d-xedmeɣ berkukes, ad ten-id-serseɣ i tlata, ad d-cehden i tlata. Tura ad wen-d-iniɣ taɣerbalt-agi, yeɛni d taɣerbalt kan akkagi, uɣeɣ-tt-id dagi, ur teǧhid ara mliḥ, yeɛni, s lemḥadra kan i s-ddawareɣ akkagi gar ifassen-iw. D tagi tura ara d-yefken ṣṣeḥ, d tagi tura ara d-yefken seksu. Nekkini amek i xeddmeɣ i seksu? Ttɛawadeɣ-as sin iberdan ɣef uɣerbal-agi, xaṭer mi ara nettsennid akkenni, ttaken-d mi ara nfettel akken ad t-neɛteq, ad ilin irekten, ṣafi mi ara ten-nesɛedday deg uɣerbal-agi, nesseḥras-it cwiya. Ilaq-iyi ad s-ɛawdeɣ wis sin iberdan s uɣerbal-agi, wakken kan ad yeɛdel seksu-ines. Tura atan wwḍeɣ-d ɣer tɣerbalt-agi. Tura ad sɛeddiɣ s leɛqel kan, ilaq ad t-sqerbeɣ akken ilaq, i wakken ad d-yekkes akk lfetla-nni. Awren-nni s wacu neskew akken zeglin akka, ilaq ad d-yeffeɣ irkel, ur yetteddu ara di seksu-agi. U daɣen nekkni, mkul mi ara d-nexdem seksu, axaṭer yettɣima di tqedduḥt, ad d-xedmen. Nekkini atan ad d-xedmeɣ kan yiwet n tfettilt ass-agi, yiwet n tfettilt ad tili d tameqqrant. Ad s-ɛiwdeɣ, tura ad twalim, ad s-ɛiwdeɣ xaṭer mi ara yeqqim seksu, ad yeqqim seksu di tqedduḥt, mi ara iɛeṭṭel ciṭuḥ, yettak-d cwiya n lfetla. Ilaq ad s-ɛiwdeɣ, ad s-xedmeɣ cwiya n zzit akkagi, ad t-sɛeddiɣ akk akkagi. Umbeɛd dikin daɣen ad s-ɛiwdeɣ s tɣerbalt-agi, ad d-yekkes lfetla, i wakken seksu-nni ad yili d alegɣan, amack-it dinna yewweḍ ɣer wanda ara t-nesfur. Llan wigad i yesfuruyen sin iberdan, llan wigad i yesfuruyen tlata iberdan. Nekk ass-agi ad t-id-sfureɣ kan sin iberdan, déjà aql-i ɛeṭṭleɣ i seksu-agi, tameddit maḍi i s-kemmleɣ, yeɛni, i tedwilt-agi. Ad wen-d-iniɣ, ssarameɣ d tadwilt i ken-iɛeǧben, i kunwi, i kunemti, ad nɛiwed lefti n seksu akken iwata lḥal, anda ad d-fetleɣ s waṭas, i wakken kan ad tfehmem akken ilaq. Hatah d aseqqi amack-it d aẓidan, mkul yiwen amek i t-id-yessewway. Nekk ass-agi xedmeɣ-t-id, seddaɣ-as aksum, aksum imelḥan, aksum-agi azeggaɣ akked tassemt, cwiya n leɛqaqer. Daɣen tikkelt nniḍen ad t-id-ɛiwdeɣ s ibawen. Nekkni taɣeddiwt nessewway-itt s ibawen. Ayɣer ibawen? Di ccetwa, ma d-temɣi tɣeddiwt, ttemɣayen daɣen ibawen. Yeɛni akkenni i ttdukkulen. Ad s-nexdem ibawen, nezmer ad s-nernu aksum, nezmer ad s-nexdem ṭumaṭic akken taɛeqqayt akked lebṣel. D ayagi kan, nekkni, umbeɛd daɣen nessewway-it-id s lḥemmeẓ. D waṭas ahat, ssarameɣ kunwi, kunemti ahat ad d-teǧǧem imeslayen-nwen ddaw tedwilt-agi. Inwet-iyi-d amek i tessewwayem. Tura ḥefḍeɣ ad d-qqareɣ imeslayen-agi. Ilaq ad tettaǧǧam di commentaire-nwen. Akk daɣen ad ḍelbeɣ deg-wen ad tɛefsem ɣef les likes, ɣef tdebbust, ad s-tafem d tayebbust akkagi, ɛefsut fell-as, xaṭer les j'aime-nwen tettḥami aṭas la vidéo-agi. U daɣen ad tessuzrem, ma ulac uɣilif, bɣiɣ ad tessuzrem, ma ulac uɣilif, i wakken kan ad taweḍ ɣer wigad ur yessinen ara. Akken wigad ur yessinen ara, mi ara d-mmagren tadwilt-agi daɣen, ad ḍelbeɣ deg-sen, ma ulac uɣilif, ɛefsut ɣef tqeffilt, ad s-tafem d tazeggaɣt, ɛefsut fell-as, akken mkul mi ara d-xedmeɣ amaynut, kunwi ad ken-id-ilaḥi d imezwura. Ad wen-d-iniɣ ssarameɣ d tadwilt i ken-iɛeǧben, i kunwi, i kunemti. Tuɣalin yid-wen di tedwilin i d-iteddun. Tanemmirt tameqqrant, tameqqrant, tameqqrant. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir. Ar timlilit, ssegraɣ-tt-id s ifelfel. Hakka, ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir u s tezmert n imekli-nwen, n lfaḍul-nwen, mkul yiwen anda i d-yettwali. Tanemmirt-nwen.